Un soir d'hiver, alors qu'essoufflé à en perdre l'équilibre, j'atteignais le faîte de l'escalier de service, mon cabas à la main, je butai sur Paulette, assise sur une marche, pleurant à chaudes larmes. Elle réprimait des roulades de sanglots, lèvres closes, émettant de risibles Je l'ai prise par les épaules et l'ai conduite jusqu'à sa chambre. Par le vasistas, au ciel de son lit, la lune éblouissait d'une lumière pâle la pièce en grand désordre. Elle supplia « N'allumez pas !» Elle s'accrochait à moi et m'entraîna dans sa chute sur son matelas posé au sol. Ses pleurs redoublaient. Je ne savais pas quelle attitude observer. De quel chagrin voulait-elle s'abstraire en engluant mes bras et mes jambes à ses membres graciles? Ses cheveux exhalaient un parfum de printemps chargé de fleurs, mais elle baissait la tête, sachant qu'un effluve fétide pouvait s'échapper de sa bouche. Avant que ma volonté ne forgeât une contenance à adopter, ses lèvres se joignirent aux miennes et elle me délivra un baiser littéralement perforant. Oh, surprise! Je n'avais jamais soupçonné qu'on puisse goûter pareille félicité en cet endroit. Oubliez mes craintes, mes réticences, mes répulsions. Son stratagème d'évitement de son haleine sauvage avait parfaitement réussi. La saveur de sa langue fit oublier le désastre de sa dentition. Un petit poisson tout mouillé s'agitait dans ma bouche, puis rejoignait sa cachette, où je me surpris à aller le déloger à mon tour. Je me noyais presque dans ce puits d'eau fraîche. L'image de ses dents obscures avait opportunément quitté ma mémoire. Elle avalait mon souffle comme une asphyxiée et m'insufflait en retour une énergie sans pareille, ordonnant à mes corps caverneux de se gorger de vie. En un mot, je bandais comme jamais depuis des années. Puis, pour évacuer son chagrin, elle m'engloutit en elle de toutes les manières. J'en conçus immédiatement un irrépressible désir de possession, irréfléchi, incommensurable. Nous passâmes le reste de la nuit en soupirs et bécots. Un grand poster de Mike Brandt punaisé au mur dominait nos ébats, tandis qu'elle manipulait mon sexe tranquille. Tantôt je pelottais son derrière, dont l'éloquence me tirait des larmes. Tantôt je frisotais ces délicates boucles de sa touffe exubérante, le nez calé dans son aisselle, au relent de fauve. Je pensais à mon bonheur de baiser à l'œil, une aubaine. Puis nous parlâmes de prothèses, de bridge, de pivots, de dentiers. Paulette tremblait à l'évocation des dentistes vis-à-vis desquels elle éprouvait une terreur irraisonnée. Mon prosélytisme s'arrêta net lorsque mon râtelier fut déposé en guise de preuve dans la paume de ses mains.